The Germans have discovered and stormed the secret base of the SAS paratroopers who supported the French partisans. These were large units, and sadly, only a few of our comrades survived. They're currently being interrogated, and in accordance with Hitler's commando order, it won't be long before they are executed. By eliminating the German officer, we have acquired a limited amount of time, so it's possible that we'll be able to prevent the massacre. Approach the battle zone from this side. A shot from a signal pistol will announce that partisan fighters have begun the attack. They will open fire and blow up the oil depot. Then it'll be your turn. Penetrate the base and eliminate every soldier and anyone who resists. You have to act quickly to locate your captured SAS comrades and free them. Be careful. According to our latest information, there are minefields located here, and this should be the safest way through. The mission must be executed perfectly. The lives of your fellow soldiers are in your hands. Good luck, gentlemen. May God be with you. If you don't have anything against it, then I want to propose the following approach. When you're ready, give us a signal by gunfire or flare. We'll detonate the fuel store immediately after. That should divert their attention away from the main attack. The rest will be up to you. We'll have to get out of there. Okay, let's get going. Good luck. Okay, Buam. Auf geht's ins große Finale. Das is nämlich die letzte Mission. Und wir müssen den SAS-Soldaten finden. Und möglichst viele Gefangene befreien. Wenn möglich. Folgt mir! Klar doch. Okay. Das heißt, frontaler Angriff. Nach Belieben feuern! Klar doch. Verlass dich auf mich. Gleich mal den da. Man weiß ja nie, gell? Da sind sie! Wo sind die? Da vorne schon. Ja, das is ein Graben. Ein Schützengraben. Und da vorne befindet sich ja irgendwo mein Ziel, gell? Ich sehe sie! Männer, auf geht's. Mutter Viere. Feind getötet. Einer weniger. Ich sehe sie. Hab ihn getroffen. Ja, wo sind die? Du reißt jetzt zusammen, gell? Er schießt auf mich. Feind getötet. Gemeingefährlich. Ja, da schau her. Eine Leiche. Wer hätt's gedacht? Ja, da schau her. Da ist dieser Graben, gell? Aber nicht der Losheimer Graben. Wo ist denn dieser Gefangene? Ich sehe sie. Ach, da vorne. Schau hier im Bunker. Der Bunker des Grauens. Jetzt hab ich noch. Hey, warte mal. Er ist tot. Eine Signalpistole. Ja, was tu ich mit der da? Warte mal. Ein Signal, ha? Das kann ich gern haben. Bitteschön. Ja, und jetzt? Geil, oder? Die meinen, wir feiern Silvester. Seht das? Wir feiern tatsächlich Silvester. Es scheppert. Sichtkontakt. Wo sagt er? Sichtkontakt. Zu wem? Ich tät mal sagen, der Feind sitzt da vorne. Irgendwo. Da sind sie! Feind getötet. Der Harris, Respekt. Ein Mann, ein Wort, gell? Da, der Graben. Ja, was is denn das da? Ein Panzer, gell? Aber der schaut ein bissel demoliert aus. Feind in Sicht. Feind gesichtet. Unter Beschuss. Da vorn war er. Harris reißt zusammen. Einen hab ich. Und da vorne scheppert's. Und Dr. Harris ist ziemlich angeschlagen. Ja, sag mal, Harris, wie schaut denn aus mit der Waffen, hä? Magst du nimmer schießen? Moment, eine Granate. Sag mal, dieser Harris. Bleib mal da. Oh, scheiße, schön. Da kä Munition mehr. Das ist das Problem. Ja, haben wir denn wir? Feind in Sicht! Alter, reiß zusammen. Das ist weg da. Weg das. Folgt mir! Okay, Harris. Zurück ins Glied. Wir müssen nämlich da viere. Ja, schau mir mal. Den haben sie mitten in die Schnauze geschossen. Die arme Sau, die. Ich mach mal den da. Mitten rein. Sichtkontakt. Was sagt der? Sichtkontakt. Zu wem? Zum Heiligen Geist oder was? Hey, warte mal. Da vorne zuckt einer. Ja, schau mir mal. Ein Feind. Wo ist der Feind? Bissel Zunder geben. So, ist das der Gefangene? Getting here in time. I think we're all okay, except for the commander. They're holding him in one of the central bunkers. I don't know which one. They separated us and we haven't seen each other since. Look, I won't keep you. Please, hurry. I'm sorry I can't come with you. I can barely stand. Ja gut, diesen SS-Soldaten hab ich geborgen. Allerdings kommt er nicht mit, gell? Hat nämlich eine ziemlich schlechte Ausrede gefunden. Wer zur Hölle schießt da? Ja, was ist denn das da vorne schon? Schau dir das an. Da unten. Sichtkontakt. Da unten hängen die ab, aber nicht mehr lang. Gleich links. Meiner Schusslinie. Mann, ich war nix. Da schau her. Nochmal. Feindkontakt! Feind gesichtet! Oh Gott. Er ist weg. Vorbei. Der ist vorbeigegangen. Feind gesichtet. Wo ist der Feind? Ja, warte mal. Er ist weg. Das kommt ein bissel schöner, gell? Da sind sie. Sag einmal, da scheppert's. Es zieht der Wind auf. Ich sehe sie. Ich seh sie, ich seh koan. Vielleicht bin ich blind. Die sitzen auf jeden Fall da unten, gell? Das weiß ich. Sag einmal. Ziemlich daneben gegangen. Immer besser. Er ist tot. Er ist tot. Nach der Granate ist er toter als tot. Jetzt is einer. Da sind sie. Unter Beschuss. Feind getötet. Ja, die sitzen da vorne im Graben drin. Wo ist er? Herr Nazi, zucken Sie mal. Ich seh keinen. Ja, gut. Bissel was haben wir noch, gell? Meine letzten zwei Granaten. Ja, wo ist der Harris? Da ist er. Der pfeift aus dem letzten Loch, gell? Feind gesichtet! Wo sagt der? Einen Feind hat er gesichtet. Ach, da hinten, ne? Ja, du blöde Sau. Ziemlich knapp. Ich hab ihn getroffen. Da darf man noch nicht mal Leichen ausrauben, gell? Harris? Durchsuchen. Verlass dich auf mich. Auf geht's. Jetzt werd ich mal da runner gehen, oder? Feind gesichtet! Alter, reiß dich zusammen. Geh in Deckung. Ja, was ist denn das da? Ein Munitionslager. Praktisch. Eine Bazooka. Hey, du, wart einmal, gell? Ich geh da rein. Harris, geh raus. Dorthin! Mach einmal zu, gell? Nicht, dass der da rauskommt. Ja, was haben wir denn da Schönes? Munition. Ja, ganz gut. Ein Springfield. Das brauchen wir gar nicht. Eine M1 Garand. Und noch mehr Munition. Eine Angriffsgranate. Ich brauch eine Verteidigungsgranate, oder? Verteidigung, sagt das. Denn die Angriffsgranaten, die explodieren sofort, gell? Nehmen wir die da. Bumm, geht's einmal her da. Nehmen. Klar doch. Okay. Also gut. Und? Nehmen. Ja, weiter doch. Verlass dich auf mich. Zeig das. Die Munition geht weg wie warme Semmeln. Und jetzt werd ich mal da reinschauen. Hey, sag einmal, Tchaikovsky, hast du nicht ein Medikit gehabt? Jetzt mach ich. Moment. Wo tu ich jetzt? Versorge ihn. Verlass dich auf geht's. Ja, war das alles? Nicht mehr. Ach so. Das war der Rest vom Medikit. Auf jeden Fall geh ich do eini. Folgt mir! Der Bombergebiet, gell? Vielleicht brauch ich ihn. Vorsicht! Getötet! Nazi voraus! Oh Gott, schön. Wieder so eine unterirdische Bunkeranlage. Hallo, ihr Nazis. Ich bin's. Der Lümmel. Bomber gewickert. Ah, do schau her. Ein kleiner Bug, schön. Was ist hier los? Bomber, geh mal weg da. Ich schau gleich. Und Feuer frei. Schnell weg da. Oh gut. Den hat er aus die Reichslaschen gehaut. Ein Medikit, ja, do schau her. Her damit. Ja, noch eins. Die sind aber großzügig. Und Granaten. Respekt, sag ich. Das heißt, jetzt gehen wir schnell mit zum Harris. Onkel Harris. Ich hab Morphium. Literweise. Und zwar kriegt er von mir das Große. Oder das Kleine. Ja, pass auf. Die zwei Kleine kriegt er. Ja, was tut der jetzt? Geh weiter, Kollege. Tu dich heilen. Moment. Na gut. Das werd er schon irgendwann machen, oder? Tät ich sagen. Folgt mir! Das kann der. Das ist doch ein großer Bub, gell?